News Fast Karbiang Law Berta Ketanja Bangili Samika Jerong Parpi Aprangsi Berta Thipipen Arjuita Parkup Pahar Forest Range Angkang Lak Isi Sose Forest Tengpi Kang Huetu Malong Pen Kepajokdu Ingdeng Trokebra Trok Kecing CCM Karlitang Korsing Terang Cikimopon Hemso kitang tia lam kia putak sorkar tung pusipang sam dipoma mate election hut alam tak cot poma sita atangka ikbin Mahamaya sing teron arong rong isi cingrum si amena arong pacing chunang pu asai kedeng pon Karbi Anglong arlo forest atheng pikang huatum kedo joy jedet ajok forest atheng pikang hu paruhum anpin pusi birta long kai kita pangdak pon Lason Siso Chengthenta constituency arlo Parkup Pahar Forest Range Angkang Langkhang Ahawar Rong Athengpi Kanghudu Upu Joy Pen Birtalongsi Langkhang Forest Subbit Staff Atom Methang Asayamo Kacheklem Kidam Kachepaduk Ajoksi Pini Arnikang Sam Por Phaipli Apor Malom Ongdung Segun Athengpi Nebdunlong Alang Litum Kai Keta Petrolling Mate Chihumri Damver Ajoksi Pini In Charge Ram Singh Terang Lokhiram Be Lapen Bodon Sondro Das Atom Kanghua Thengpi Nebdunlong Si Methang Asai Hemalong Cheban Detlo Bangso Thengpi Hichialong Lak Isiador Dokusi Than Parkup Pahar Range Andar Langkhang Subbit Kalibiti Puajaga Longsi Nitum Thengpi Bang Nedam Ilong Lo Lapen Namui Dhamange Long Ige Lapen Nilitum Bidin Charge Ramsing Terang Inke Bodon Das staff nitum pen la kipeltis cylinder 6 fire tum celangsi krusangho la situm ajaga an pale damsi athim bi bani rong lo 6 bom lo non Parkup Pahar Ranger under Langkhang Forest Subbit Bit Officer Sri Ram Singh Terangor logot ami bahut duty kuru আৰু যত আমাৰ সন্দেহজনক ঠাই থাকে তেখেতৰ লগত আমি গৈ পাহাৰ উঠো আৰু যত আমি ফান্তা পাওঁ তাত আমি লেবাৰ লগাই সাইডত নমাই আগো গাড়ী দি আনি অফিসত আমি মালটো নমাই সিজ কৰাম আৰু ইয়াত ৰাস্তা 6-7টা ৰাস্তা আছে আমি সম্ভালিব নোৱাৰো ইমান যিমানখিনি কষ্ট যিমানখিনি কৰিব পাৰিছো সিমানখিনি আমি ধৰি আনি অফিসত ৰাখিছো Langkhang Forest Subbit along stop ke bangkon iglo Stop ke Bang Plido Forest Guard not Forestar Bahini Did he no in just ke inut Master Bang ke Operation Pomasi nitum duty haita ponpedel tum la bang pli stop anchot nangli tum puan kanghu tum apa nangli tum kupsi ko kakuwar unlo kasik sakson avik ma kisik sak bangke dui golo nilitum bang pli wet lapen inut bangke keso rasi anso se stop bang nang pite nierong ji la nangli tum bang pli wet ki kasik sak do chetlo ke atuar ta krong da dopik Holo nili stame di dak itu forest staff lo muniri koma jauh nili KPLT 6 fair commander ahin pen stame nili cerap lo itu la Parkup aren office la pen ladak Langkhang abit long nili cerap lo Rong mong pen jersong ingti news fast Karbi Anglong Kwesir kepra phokepra hinianing kanpen Karbi Anglong district long that api autonomous district Kwesir kepra phokepra kethom aning kanpen keching CCM kemancing Karlitang Khorsing Terang Pinian Trokepra Trok Kithi Arni Karbi Anglong autonomous council pen chikimopon adab jaime kating pen Karlitang Khorsing Terang akumlena kimi lapen abanadim Mir Alik pen chikimopon La Sophie Khorsing Terang Children Park akumlena long Karbi Anglong autonomous council CM Tuluram Ronghang Japonsi EM MEC principal secretary Lapen Adon Arap Patum pen Ardom Mardipon La Sophie Thorom Kedoan pen Ardom Ponsi Karlitang Khorsing Terang apan Chomreng me kedodun Longpame apan Kadokavi Thoromatum Ardom Pipon pen Chikimo Insamjin pen Pachun pon News Desk Report News Fast Karbi Anglong
Central Government District Rural Development Agency pu a department pen aningkan bangta rong rup arlu kapaching thurji la pen kiduk det arat chong dat chot pen akai arjon chobochi tun ahem tum atuma phan kapanong pipon kedo kethak ahem su Indira Awas Yojana la pen non ke Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin pu avarsai pathik ponlu Sonsi number 18 Lumbang MEC constituency angkang Manjahi Chipen kilometer ingkoi kahilo Number 2 Bitipang Diliterang LP School polling station ke parlo Karlitang Sarhanse Asupu Ramhanse Karlitang Sarthe Kramsa Asupu Kangbura Kramsa Lapen Mondol Kramsa Tumapan Surihini Ra Kre Kethompen Kre Pli Aparman Kapanong Pi Indira Awas Yojana IAY Ahemso Ajak Dingklui Apita Kapatangte Det Abirta News Fast Karbiang Longpen Birta Kahumri Dama Porhut Chijinso Memeong Mekri Buprup Anpinsi Thekdamlong Block Development Officer Mate BDO Junior Engineer JE Gram Sevak GS Atum Lahai Asai Kelangcari Dunjia Phan Arpudoko Kapita Lapuson Sai ke Oin Nang ke Dokoke Manghuda Mimi Lapen Therak Mimi Bidong Lasiadai ke Dovek Abang Pu Abang Pietumapan Sorkar aron ating sodakpen ingsaisi adai sita envek nang jipu si ke boy kisung tektik abang pu bangpi araratum aning kipung alamte news fast Karbiang Longapan birta longdun ajiding olola so hem kim ke si patang pi pedalo so hem ke nang patang pi pedalo nang ke nun anta tang ya sante pulo kamatha ke Pomar ting kram to tang tede ke dunu dak matinunta Hena babeng hoya masih nunta masih dukok lo. Mon ko malam patang. Manjapen Dilip Hanse News Fast Karbiang Long. Dilai Police Station Kaparlo NH 36 Dilai Long ihum sangkar thangpona truck arpong men che odak amat sang bosta do anta krojaplo. Kopai kimi penajok truck kate war bangket thang areng kiso abelang pusi pulis atumpen nang pachini dun. Adon thu sang bangket kaprek agaria longsi thapon thusi ke pon thuji puta pulis atumpen nang pachini dun. Saphapani pensar binang timong News Fast Karbiang Long. Pinidong mukak Mahamaya Singh Teron arong along rong isi cingrumsi sok kerot asai kedeng pon. Bangso sayalong ke Japon din men singrompi pensi sok kerot asai Singh Teron arong isi cingrumsi mena arong pacing thurnang pusi sok kerot asai kedeng. Lapen parok asotum Karbiarong bangpo sok nang kerot anam pasut o titia joksi anam ki piun ea joksi pini Mahamaya Singh Teron arong arat thurpaksi sok kerot atika asai en ponlu. Lapen ke parok aso Karbiarong along sok kerot ador keso suri kreposi parok asotum rot bomlo bang asolong ador soong lu pusi alang litum ke ador soong lu pusi alang litum ke ador piun e si suri si pen la rot nang pu chingwaya tengsi dong mukak Mahamaya Singh Teron arong araratum sok kerot asai deng ponlo dong mukak Mahamaya Singh Teron arat don trokep cingru petsi pining pen sok kerot asai che Japon si rong isi ahidita rot pon lappo pusi pini Singh Teron arat sok kerot asai klempon pu non por ekonomi crisis ho non theklong lo arong tin ta bang depar nang hilu da por ho arong tin ta bang ha adobuka penceng lo konana pen ni bang ke wang atum sok nang kero da atum bang ke tum ke lahai claim klesi imithang masi da bang ke non bang ke ekonomi la ana situation la ana worse lo sei tu munir bang ke kam claim nang ji sok ro nang ji kiti claim nang ji phan gotei ma tha the tasipini la ton nang tuma channel pen kining ji kang tung bang ke la lo de ekonomi po hormu imithang tangka poisa la bangke imithang si claim klelu polote along ka pen rang thai velo nasi pini bangke imithang sok sang pen chenglo imithang khiti pen chenglo ke som do an tai imithang chi claim si da ka poisa da ka long le long pe si poisa wala si itung la da ka masi en e polong ta long ka pen ke asobang to war velo rong si chingwai si rong sia long le an sokro ja phan itung la program en lo alam thipi ke la hen lo je aningkan wang ta langdun bom lo aningkan wang ta kiti ke klem atum kidi sok kiti ke klem atum amithang ilitum sokro ta banga we joine a keng sang atum wang po bongli pur ja tum wang po hal tum se rot po
doa na poisa ta rong pen pon la titi kasini li tum mathalo chingwai lo rong rupen chingwai si hala swa tangka poisa bangke imethang ke khang unang po as ke claim ni ki tum i undang de claim ni claim undang de le asi ha ke ro da tem abangke doa na tangka khiti ke claim tangka bangke bang supon dala bang chokchi asobang ni tum thasi pining ba ni tum organize lo asi ladag rong bangke Mahamaya sing tarana rong bangke don thokep ana bang photum chelang si nili tum pini pen ana bangke ni throk an ke playing lo lasi soccer or lok ta ni tum haprekep ane ni tum rot ed lo lasi lahai tangka bangke lasi rong si hala soni soccer deta rong si ke cherap lo aja lo kiti ke klem atuma fan jakong kitia son si ni tum mathalo kirot ani pen sita ni tum tangka en esi atuma along lerot pidet po mo alang tum lahai sok chewana ja tangka poisa pa sirisimo ani siapon mo Januari alom sin tum tangka ta en kasi bang phanung si parat pote pini getang ta poisa pinang po kuna tangka lo kuna poisa lo la se hula bang along silhai tangka sudai en nang po ajat nang po pinang anak ki sungdo kasi lahai hormu mukha theglong si dag rong sia atangka rong si pachido nang rong sia tangka rong le tum use nang dong muka pen long kiram teron hawar ke hat pen rupom hansi news fast Karbi Anglong West Karbi Anglong District Tumpreng Hiti Hong Parla Open Stage along West Karbi Anglong BJP District Committee Tumpen Patir Pi Ponsi Non Head Jong BJP Tiripi Ahin Pen Kepek Pon BJP Prabhari Aphan Karcho Ponasai Dengpon Pini West Karbi Anglong BJP Maipu Rodi Bronghang Kacharia Mayalong Baithalangso MLA Dr. Mansing Rongpi MEC Prabhat Chandra Taro MEC Rina Terangpi Pendanglok Penang An BJP Asongjapo Asongjapi Atum Chetongdun West Karbi Anglong BJP Maipu Rodi Bronghang Pen Mayalong Kaning JK Non Kevangji Surihini Ra Inkoira Isi MLA Kiligahud Ilitum Ansusi Kapangtang Tujiapan Jisik Cedang Tang Lola Pen Police Station Maipu Kongchun Bangatum Kaita Kacerok Tok Kenang Sorloputa Jaipon Muning Pen Ki Ilitum Mot Kerek Amai Chengpon Po Lapen Keramtang Man Kibat Karjujia Phanpura West Karbi Anglong Polling Station Atumaphan Anta Radio Ron Etlo Lasi Lahai Man Kibat ke arju wernangji pusi ronghang sang hopen mayalong pangdakpon tongkamukam pen komol katha news fast Karbi Anglong Pininijang Karbi Anglong District Amri constituency along Kechengsi Angdeng BJYM Executive Mondol Amai Ulukunchi Community Hall along Pedopon Bangso Mayalong Manpeng Aluhisar Po Amanpen Amri MAC Dominic Ophing Maslai Sarthelekte Amri Mondol Amai Pu BJYM Nijang District Dihin Ribang Alom Rongpi Amri VDC Chairman Basakro Amri Mondol in charge So Chengti Sopen Danglok Penangan Kethege Dingatum Chetongdun Rinti Mai Along Aluhi Sarpo Dominic Ophing Maslai Pen ke Jaipon ke Non ke Bangji MLA Along Setami Un Anpen Cepa Haidun Edji Lapen Party Along ke Klem ke Damatum Setami Anso Se Non Pen Cepa Dugnang Po Lalote Moat Hecholongji Pupen Kachetong Dun Araratuma MEC Ahin Pen Than Pare Lapen Chuning Ripon Jengkha Pen Pobitro Kathar News Fast Karbi Anglong For the first time at your town Lifeline Diagnostic Clinic MG Road Tipu Main Market Karbi Anglong Doctors RS of OBS and Gynae Skin Specialist Medicine Specialist Child Specialist Bone Specialist Consultant eye specialist along with all the facilities such as infertility clinic, ultrasound, hematology, microbiology, biochemistry, ECG, clinical pathology, pharmacy and much more. Master health checkup of general health blood, RE, ABO, RH, diabetes checkup, thyroid profile, lipid profile, kidney function test, liver function test, RE urine test also done here. Book your free home collection at 970-736-7150. Thank you. Karbi Anglong Autonomous Council Kaparlo Agriculture Department Pen Kapen Khatpon Ateng Pini Bokulia ADO Circle Mate Agriculture Langsomipi Block Pen Pini Sanpura AEA Kachu Pukhuri along Jetha Boro Asupo Binanda Boro along Lealong Badam Ipon
Bangsolong Sanpura AEA Muniram Bosmotari Lapen Montu Soikia Chetong Dunsi Sai Chutuki Bangpu Binanda Bosmotari Aphan Ning Parung Tekang Den Arong Bharat Pathuaklam Along Nomati MAC Team Aphan Deputy Speaker Ritesh Inghia Hinpen Jersey Board Lapen Socks Lapen Kepathu Kenang Sot Ohor Mukang Pupon Non ke Wangji Inter District MAC Cup Aphan Nomati MAC Team Aphan Chisik Chedang Ponlo Bangso Chisik Chedang Along Kachetong Dud Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Inghi Lapen VDC Chairman Dhorom Singh Kro Lapen Kasa Vice President Bor Singh Kro Lapen Contractor Mintu Bora Atumahin Pensi Jersey Boat Lapen Socks Lapen Ball Hey Huis Damik Pipa Jirpon Non ke Wangji Inter District MAC Cup Along Kepathu Kosonsi Kachepa Haiponjima Lapen Rule and Regulation Hai Hui Alam Sitame Jethan Padopon Nomati Constituency Arlo Along Pini Niritum Nomati An Kaduwe Niritum Chingwai Chingsai Ponsidak Jersey Kelans Man Kenang Sot Pojani Sipini Niritum Jersey Lans Lo Lasi Niritum Along Dak Player Sitamelo Practice Bomb Lo Lasi Nilitum homosti constituency pen sitamelo nilitum dak Chisik Chingdang pon lo lasi non nilitum ke Fuluni pen Chipuri pusi arjulo lasi nilitum sitamelo nilitum players atum han sitamelo discipline ko sonma kadu sitamelo practice bom hotame than pon lo je football pini Karbi Anglong arlo sitamelo CM Tuliram Ronghang ke Japon sports culture so ke pache than la ke pache thang Nilitum Teglong lo lasi kebang jiarni sitamelo nilitum dak nomati homosti pen sitamelo la so kabalong kecepati dunji pansemai Chisik Chedang pon Dong Mukak Pen Longkiram Teron Hawar Ki Hat Pen Rupom Hanse News Fast Karbi Anglong Pinya Berta Lansi Pajulok Dome Thakme Kardong